Mwatandika muta kugikora? Bwire ki? Mwamara bwire burikwingana ki omu bizinesi? Idea ekaruga hi? Tukatandika 2010 okukora wine egi. Tukaba twine omushomo kuruga omuri Kigarama Farmers Sacco. Baatweta baatwegyesa, ku baatwegyesa tukatandika turi abantu baingi kwonka twarugamu abantu bakye n'ekiteekateeko ekyo eky'okukora ki? Wine egyo. So kuruga 2010 tutuura nitukora wine egyo mpaka hati. Haine sitore ei wantebeza ngu emboozi ekatandikira omu bugyenyi. Tukaba twine ba kare abazaire baitu nibo baabaire nibakora wine, nibo baagiire bakashoma. So naitwe obukugu tukabwiha aha bazaire baitu, egyo eshaaha nyowe omukade wangye owaarugireho akatandika na muzeeyi, noija kuba waamureebaho aho nibo ba dayirekitazi. So ku baatandikire, ku baashomire bakaba baine embaga bombiri. Buri omwe aine embaga, oriya arikuhingira na n'ogwo arikugira ata, nawe arikuhingira omuhara na n'oriya aine omuhara. Baasharamu baagira ngu bakore waini haza obugyenyi bukaba bwine, obwire bukaba butakushushana obu bwabaire bwine. Hati baagira ngu bakore ka waini ako bareebe ka nikabaasa kugira kata, Kunywisa abantu aha bugyenyi. Aha bugyenyi. Ku baanywireho abantu boona baashemererwa. Ku baashemererwa haza bakakora akaduraamu kakye kurugiirira ebi twaba nitureeba oku ahu twarambura oku hariyo obuduraamu obukye munonga obugufu. Purasitika. Obwa purasitika. Hati baakora bukaba buri nikazamu edomora mukaaga zonka. Hati buri omwe ku yaakozire baihaho buri omwe yaihaho ejerikani ishatu ishatu. Hati baaza omu mbaga, ku baagiire omu mbaga, ku baagiire omu mbaga zaabo, Twasavinga abantu, abantu bagikunda kwiha obwe banywaho edomora nk'ibiri buri omwe bakanywaho ibiri hati bashanga baineho ka balance. Ka balance ako abantu batandika kudimandinga mpora mpora ngu nibenda ki? Nibenda wayini. Wayini egyo bagira bata? Baguma nibabaguza. Ecupa egyo empango bakaba nibagiguza shiringi kashanju. Niho batandikiire aho. Bagikunda baguma nibabapimira kurugirira. So orunaku rw'obugyenyi orwo idea yatandika etyo? Yatandika etyo twatandika kukora wayini hati ku batandikire kukora aho egyo ei baabaire babiikireho hakaba hariho ebirungo ebyabaire bitsigaireho ebi barikuta omu wayini ebi ebitukutabura twatamu hati ku bwashaagireho baagira ngu ka tugumizemu tukore ki? Akantu ako. Tukatandikira ahantu hakye munonga ka ruumu kakye niho twihire ekintu eky'okureeba hati egi eshaaha. Omu kutandika, nooreeba waaba nootandika niho orikufunira amaani nainga niho orikuhwera amaani. Ekyareetereire ku orikuba noohurira sitore yaabo egyo kugira ngu bongyere amaani omu kwongyeraho n'okugaitaho n'okugaitaho kikaba ki? N'akatare kuba kaingi nainga n'okuba baabaire nibakunda ekintu? Ekintu kuba hati nooreeba hariho quality ku baanywire ekintu kyabonera. Demand yaaza ahaiguru. Demand abantu aha kyaro honka tutakakigiire n'okushohora aheeru kugira ngu batumanye. Baagira bata ku baagishabire kunuya naitwe twagira tuta twatandika kukora twareeba obuhagizi bwaruga kunu niho twatandikire kuguma nitugira tuta nitutambura mpora mpora n'abaizire omu mbaga baija kutandika kuruga za Kampala bateera esimu nitwenda akawayini nitwenda akawayini niho twarugiriire aho. So demand nayo ku yaatandikire hazaho akatare. Tikakaba katari k'amaani ahabw'okuba hati na hati nitukikaronda kwonka kariho. Product neyeguza hati. Neyeguza yonka. Tutandikire omu rutookye. Nareeba notema enkota y'ekitookye aho nanama ngu obumwe wakuginyigatira ntaahe nayo kumbe ndeeba mwagishatura mwagyanika. Ebitookye ebirikukorwamu wayini nibyo biiha nimubi-preparinga muta? Ebitookye ebi turikukoramu wayini n'ebitookye byaitu ebya buriijo, enjagaata, enyamwonyo, mbwazirume nk'oku waabigamba. Kwonka nitubanza tuza omu rutookye rwawe nitutema ekitookye ekikuzire, ekikuzire eky'okureeba ngu eki kikuzire naakibiika kumara ebiro bina kibe nikisya. Waahurira? Omu biro bina ekitookye ekyo kishemereire kuba nikisya ndikukitwara ndikukiza kukinyuuka. Okitema, twongyere emboozi egyo hoona tugyetegyereze. Nookitema okiiha omu rutookye tukisya nk'oku hariho oku turikubitambuza tukisyaho tubishatura tubiheereza akanya kakye bikamuukamu ago amakanca. Tubitwara tubuta aha bugamba bwaitu waabureeba okwo omunda, tubihanika tukimara kubihanika, ebyo ebiro bina ebi nakugambira, ebitookye ebyo nibiba byahiire. Bikimara kusya, tubiihayo, tubihanura, tubitondora. Twine emeeza waazireebaho aho, nangwa hati hariho ebidomora ahabw'okuba nitutondoreraho kandi nitutogyezaho ebidomora byaitu aho. Ningira waabire oku turikutwaza. Ku orikuheza kubitondora, ebi twihamu tupima. Twine minzaani yaitu. Nimupima n'okupima? Nitupima ebitookye ebyo. N'amahega gaitu waagareeba, kilos ezi turikwihamu, ezi turikwihamu nigo maizi agu turaateeke. Nigo turikuta omu sefuriya zaitu ezi waareeba kuriya omu mahega. So rita emwe kiro emwe ahabw'okuba kiro ikumi nitutamu edomora emwe y'amaizi. So kiro emwe nihazamu rita ezi ibiri. Tuteeka, noobanza oteeka aga amaizi, twaherize kutondora kupima kugira, twateekire aga amaizi agu kurugiirira kiro ezi twine, aga amaizi ogateeka. Okiheza kugateeka, gaasya, otamu ebitookye. Okiheza kutamu ebyo ebitookye, twine digital thermometer erikutworeka ngu ebitookye byaitu byagira bita, byasya. Hati tukatamu tupima, etworeka nanka ei turikwenda. Hati Biine level ei birikuhikaho mukamanya ngu hati twahiisa. Twahiisa. Tusheza kureeba nanka degrees ezi turikwenda ez'omuriro ogwe byasya hati aho niho turikutandikira kugyegyena. Tugyegyena twihamu ki? Juice. Egyo eshande ei waareeba egyo ei twaheza kugyegyena twihamu eshande tugitwara omu fermentation rooms. Yaaherize kuteekwa? Twaheza kuteeka. Omu fermentation rooms ningira zoona waaba noozireeba twineho one, two, three zoona ziriho. Ezo ruumu n'ez'okubiika eshande? Kubiika eshande. Ekabanza yaaba tonto yaarengaho yaaba. Yaarugaho yaagumizamu mpaka egyo emyezi ei naaba ninkugambira nti wayini okuba wayini neeyahitsya ameezi mukaaga. Waahurira? Hati aho nibwo okutandika aho niho okubaasa omuntu egyo eshaaha neyo yaatandika kuba wayini yahitsya emyezi mukaaga. Aho noogishohoza omuntu ow'obwira aho naatandika kuguza. Sky TV, eiraka ry'abantu. Kurugamu wayini ninga mwine oku murikutoorana? Eki ebitookye byona ebikuba bihiire nikwo hariho nitubitoorana ahabw'okuba hariho ebikusya bikajunda. So ebyajunda noobiihamu. Nitutoorana nituronda ekitookye ekitashatukireho kandi ekitajunzire. So nikyo tukwihayo tukatondora tukapima tukiihamu ki? Tukatwara tukateeka tukaihamu egyo eshande erikuza kukora wayini. Ahabw'enki nimwenda ekyo ekitookye ekitariho kamogo? Kanshatu itwe abakozi ba wayini turi abecumi, wayini neyenda obuyonjo. So ekyashatu ka nihazaho otishengyera nenezaho buri izooba buri izooba buri izooba kandi itwe egyo titukukyenda. So nituteekwa kwihayo ekitookye ekitagizire kita, ekitaineho kamogo koona kugira ngu tukore ekintu kyaitu nk'oku waakareeba ningira nooza kutesitinga ahanyima aho omu maisho aho then ogire ota otugambire eki oraabe noohurira. Na nagotomiire akagirasi. Aha reero hati noija kuba noija kuba nookyereebera orikumanya ngu akantu aku waanywa Okimanye ngu kekyokire nitwekyoka kukora ekintu ekyo na hati nk'oku orikutureeba. Nk'oku waatushanga n'abakozi ningira waaba noobareeba oku bakurabarabanamu, nikwo turi. So ekintu kyaitu n'eky'obuyonjo. Environment eine kuba eri eta? Nk'oku waija okatushanga aha, haine ningira tokareebire na nsiri oba ki, haine ensheera ei waareeba Harimu n'ebyapa oku otarengaho otaragiirwe manya oku tokwikirizibwa Toine rusa kuzayo. Kaba tubonabonesize omu Reka faamu. nshi otataahamu buri hamwe hoona. Hati. Omu wakutahamu noba oyine orusa. Nikyo orikureeba n'obu waaba orikureeba omu rooms ogu waaba natukwata, wareeba nitugira ngu abanze aihemu enkaito ze ajware ezindi. Ajware eza factory. Ezaitu ezaawe titukuzenda ahabw'okuba ebi waaribata okwe titukubimanya. So mbwenu itwe turi abayonjo. Nitwenda ekintu ekiyonjo. So ezangye ezi washanga aha muryango, iwe ahabw'okuba niinye naazeteeraho, naazeyogyeza, torikuza kungira oti apaana oti nyowe naija njwire, iwe ku kirakureme nookireka. So ku tukumara kunyunka eshande yaitu nk'oku watugambira process wagiteeka, wagira ngu nimupima mumanya n'oku yaasya, wamanya ota ngu hati egi yaaba eshande nungi y'okwija kurugamu wayini nungi? Eshande n'obu orikuba ogibiikire yahitsya ameezi ashatu. By the way nitutandikira aha sande. Esande twamara kugiteeka tutabura tutamu ebirungo byaitu. Omu sande emwe nitusiiringa eduraamu egyo ei twatamu eshande. Tugisiiringa tutaho, ningira mwareebaho obuntu ahaiguru buti bwe Nindeebaho nk'oburi obuntu bwa purasitika buri nka bwa bubbles. Aha, obwo obwe nibakeeta airlock. Hati ku orikugifundikira hariya, neeta ekiine h'okuhikiza ahandi, neesigara neehikiza omu kantu ako kaaka. Hati aho naanye nimba ninkora ki? Alcohol content yangye kugira ngu egume eri nk'eya eri twerevu, egume eri twerevu mpaka. So nikwe niho ndikugira nti bwenu obuyonjo nibwe twine kandi twaheza kufundikira hati nihasigara okuguma noija okasiimuura kyeki? Kwihamu omucuucu. Kwihamu omucuucu kyonka. Kandi nabwo egyo airlock nk'okugitaho neeba eri treated, twine amaizi agu turikutamu tukagatreatinga. So every after week nituba nitukora inspection kureeba airlock neeshusha ki. Haaba harimu akakooko akagwiremu, hati naagiihamu naagata aga amaizi aga amaizi agari treated naatamu agandi. So ninguma ninkyebera, ningira oku waareeba buri hamwe hoona nimba nkyebiire even ndigiremu yesterday, nimba ninkyebera after one week kureeba airlocks zangye nizishusha ki. Kandi ey'omu bidomora yo Egyo ey'omu bidomora kandi naaba naafundikira ey'omu bidomora nikyo kureeba naani ekidomora kyawe ninkisiiringa ninteho akaveera nkifundikira kiba tightened enough kugira ngu tihaine ekiraatahemu hati aho nimba ntakiikiriza ekintu kuzamu waareeba eri aha kidomora waareeba naagitaho ekagya omu tanka ekaza omu domora hati aho neeza nka ebidomora ningira waabireeba omu aging rooms n'eryo neekura. Nk'okugiiha omu nanka yaaheza ameezi mukaaga waagitaha waagitwara. Sky TV, eiraka ry'abantu. It's happy time, Chomelo. Bathing time, Chomelo. Mpurira bulungi, I feel so nice. Sing cho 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 cho, Chomelo. Again, cho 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 cho, Chomelo. Ono ye Kyogero waffe kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. Emyezi esatu. Ekiki? Ng'owangula. Nsasula emyezi esatu ne mpangula. Hey! Ha! Kituufu wensasula emyezi esatu mpangula. Eh, kituufu. Gwe subscribinga emyezi esatu ku package yona gyoyagala oba ofuna Azam TV osasule emyezi esatu olwo newefunira omukisa ogutabangawo ogw'okuwangula ebirabo ne Azam TV. Ate si ekyo kyokka, osobola okwetabulira n'ovawo ne free subscription eya Azam TV kusa n'ekirabo semalabu 20,000,000 mu cash bedu. Nkugambye 20,000,000. Kati no tulinda weeyongere ero ku famire ya Azam TV ovimbe ng'omuloodi. Okumanya ebisingawo noti satu emu abiri mu satu noti munaana mwenda noti noti oba kyalira amaduuka gaffe agakuliraanye. Azam TV, entertainment for everybody. Sky TV, iraka ry'abantu. Webale munonga ori aha Sky TV Iraka ry'abantu nibanyeta Edmond Principal Farmer ndi omuhingi atakukwata mwitaka ku wakuba watwegaitaho turi aha kukora wine kuruga omu bitookye niyo puroguramu yitu y'erizooba turi kunuya omuri Masheruka kandi turi aha faamu aha Rugogoma kandi ni fakitore ya Bugarama Super Banana Wine. Aba n'abahangu baamara emyaka mingi omu kukora wayini, bagyenzire nibakura nibakura nyowe nkashanga baine edomora emwe. Hati aha hariho litaazi nk'emitwaro n'emitwaro. Tanks ziijwire oku zoona room buri room eijwire tank. That is development, okushanga ekintu noobaasa kukiteekamu engoga okakikunda kandi okakikora nyenkyakare kikaguma nikikura kitagarukire enyima. Twine manager ariyo naatuheereza emboozi. Niinyenda tureebe tutandikire aha Quality control twagigambaho kwonka niinyenda twongyere kutimba akiina kucokorayo munonga. Quality control omuntu orikukora wine ni bintu ki ebyo byenyini ebi aine kukora nk'ekiragiro kandi biri bikuru okamanya oti eki kyo waakyebwa bizinesi buri waagyamuka. Hati Eky'okubanza kukora waaheza kuhika aha omu fakitore, waareetwa ota aha muryango noobanza oza omu kinaabiro onaaba omubiri gwawe, emyenda yaawe ogisiga omu dressing room, twineho dressing room ey'abaishiki n'ey'abatsigazi. Buri omwe naabanza agira ata, anaaba, ajuura emyenda ei aine atamu yunifoomu. Yunifoomu ezaitu okiza kugitamu niho orikureeba buri omwe aine buutusi tihaine ou waashanga ataine buutusi aha. Waagira ngu eki waaza kukwataho ka kibe ekidomora ka kibe ki twine obutapusi ningira waabureeba bwona buri aho omu maisho buri hamwe mbwenu ah'okutoora na sinks ziriho nooteekwa kubanza waanaaba omu ngaro. So obuyonjo itwe n'okunaaba ahi okukuuma obuyonjo bwaitu nitunaaba buri kintu kyona eki waaza kukwataho. N'obu waakugira ngu baakuteerera esimu waagikwata, waaruga aha simu noonaaba. Zaaka taapu hariho saabuuni. Yes. Saabuuni buri hamwe eriho. Ah'okutoora hoona tihaine saabuuni ahu etari. Ekindi ekirikwebembera aha buyonjo. Ekindi ningira abakozi bangye boona wabareeba tihaine aine eishokye, aine obureju, enono nibazishara so mbwenu tihaine ajwaire oba emidaari oba esapuri aa ebyo titukubyenda. So Za buringi buringi nozireka omu sitoha. Nobireka omu sitoha byona ebi waija nabyo kandi tihariho kwesiiga. Ngu hika aha waaza kwesiiga amajuta abiiha, aa. Ku orikuheza kunaaba noija nk'oku ori. Ahabw'okuba amajuta ago gaine Waakwata omu akahooho, waini. gaine akahooho. Hati ako kahooho, waini yo neekaga mangu. N'obu orikwija hati oine perfume nk'oku ohika aha, nikyo orikureeba nitukugira ngu tokutaahamu, obe otarenga aho otaine ki? Rusa. Itwe twetire obuhoho Iwe nimuba obuhoho mwahuriire. bwawe hati iwe naakahurira nti nootakirambura. Kandi notakitahamu hati iwe okurambura kwawe kwakomaho ahabw'akahoho. Enkaito wazireeba buri muryango ogu nkugira nti ogu tukuzamu buri hamwe hariho enkaito zaawe. So ezaawe nogaba ozitsigire nkahi? Aha reception. Eeh nozisigayo hati otambura oze omu factory okozese ebintu ebya factory. So obuyonjo obwitu nitutambura nabwo. So mbwenu ni makinga sure number one Obuyonjo nibutandikira aha mukozi. Aha mukozi. Ahabw'okuba omukozi niwe arikureeta oburofa. Aha, niiwe okubanza, niiwe omurofa w'okubanza omukozi. So oine kwija, eishokye n'eryangye ningira nondeeba. Teriri nk'ebireju ebyangye. Ebireju. Hati nyowe eshaaha yoona tinkugaruka. Tokugaruka. So tuze omu management. Abakozi nibamanaginga, nobamanaginga ota? Okumanya oti eri izooba ogu nakukora eki, ogu nakukora eki, ogu section ye n'egi and monitoring okamanya ngu buri omwe omu mwazo yakora omurimo gwe. Hati abakozi nituba twine daily rota ei tukukozesa daily routine hati niimanya ngu eriizooba nk'iyo eri general cleaning twena nituza kukora general cleaning. Hati aho tihaine araaze kungira ngu naaza kuba ari omu kiyungu ateekire oba naaza kugira ata. Yo eri general cleaning n'eya wine yoona, factory nituza nitwigura buri room kandi twena nitukora kumwe. We work as a team kugira ngu twaza omu room egi, twaba twaza omu fermentation room one, tituri abakozi mukaaga, buri omwe hati room twine rooms ishatu, babiri babiri baine okuza omu room. Then tukyeza hati nka inspectinga nkareeba eki naaniinyenda nikyo kyakorwa. So nikyo naaba ninkugirira nti eizooba eri ryaba riri ery'okugira ngu hati nituza kukora Ka tugire ngu nituza kunyuuka, twena turi omu kintu, nitubanza ekintu kimwe tutondora tuheza ahabw'okuba nakugira ngu twine kutondora tukiza tukapima then tukabona kutaho amaizi g'okugira gata, g'okuza kuteeka. So mbwenu itwe okukora nituba nitukora nkaki, nka tiimu. Challenges ezirimu niziiha omu kukora omurimo ogu ogwa wayini? Nimanya ngu nimushangamu okugumirwa. Omushangamu okuteganisibwa. Ni bingi ebikugwamu, ebikugwamu ahagati aho. Nibiiha, noobaasa kutulayiningiraho bimwe ahari byo kandi obumwe noobaasa n'okutugambira ku birikwija mubirabamu muta? Hati ekizibu eky'amaani ekihango eki twine, twine ekizibu ky'emishoro. Emishoro yo mbwenu yo eri ahaiguru kwonka mbwenu tokaabura kubirabamu ahabw'okuba tokukora kintu omu Uganda ya hati. Otagizire ota? Otashashwire. Hati n'eri izooba obu waija, turi omu process ya digital stamp etuhwireho, kwonka nibituteganisa. Ebyo n'emishoro, itwe mbwenu obuyambi obu twakubaire nitwetaaga munonga n'aha mishoro. Gavumenti egishare. Egishare emishoro eri ahaiguru munonga. Babataire aha rurengo rwa ba big investors. Kandi itwe noreeba yo URA kasita oza ota omu UNBS, URA neyizira omu rubaju. Omushoro gwe guturuka ari. Kandi waza kubara hati okibara wagira ngu wayongyera wayini hati n'abantu ku noyabarira. Ahabw'okuba ekintu yo tukabe nitushashura titwangire kwonka mbwenu ku okushashura otakufuna. Ahabw'okuba omukozi naayendaho, egyo ecupa ey'okureeba nitugiguza aha aha wihika aha n'omutwaro. Hati ogwo omutwaro waaza kwihaho omushoro gwabo, ijuka aha mutwaro bo nibatwaraho 2000 aha cupa. Nibatwaraho 2000. Ibiri zoona? Zoona bazitwara. Hati iwe noogobaho ki? Hati aho naiwe niinyenda okireebe okyebuuze. Hati nikyo wangirira oti nonda kumugaitamu so mbwenu nawe wamugaitaho nikyenda. That is too much. Ninteekwa kutunga owa URA. So egyo niyo challenge, customers bari bata market? Market tukaabe tutari kubi kwonka hati abantu nibatiina okubitwara ahabw'omushoro. Wahurira? Hati nk'okuba hati nk'oku bakwenda digital stamp, babikwatira okwe, hati kunuya naitwe tukufuna obuzibu. So mbwenu n'obu okuba nobitwara hati nobitwara kyenyeji. N'okukukusa. N'okukusa kwenyini. Kandi nakyo ekitari kirungi. Ekitari kirungi. Kandi tukaba nitwenda tuze aha layini, tuze aheeru naitwe batumanye. Nibahika obwire baija nka kunu bagambaho naimwe aha by'emishoro ebi? Tukagambaho nabo nikwo baazaho twabaha challenges zaitu ezi twine kwonka nibagira ngu nituza kugaruka tokahurira ngu bakugarukamu ngu hati kwonka nohurira hati bakuteera penalty ngu nitwenda miriyoni nkaaga hati oyebuuza hati miriyoni nkaaga egi eshaaha tiziriho. Omuntu ku yakuba nayenda kutandika purojekiti nk'egi, niinyenda kutandika kukora wayini, kiteekateeko ku mbaire nindeeba aha Sky TV kyanzamu, okaaba nomuha buhabuzi ki? Okaaba nomugira ngu atandike. Omuntu orikwenda kutandika wayini tinkumumara amaani ahabw'okuba naanye aba abazaire baitu aba abazeeyi ahu baatandikiire, nyowe ku naareeba nibatandika, waaba oine ebitookye byawe, Eki nkuha obuhabuzi, waaba oine okugumisiriza bitari ebi ebya mangu mangu. Okatandika kwihura wayini etahiire. Etahiire, kwonka waagumisiriza, wayini teine nshonga kandi noihamu eki orikwenda. Ahabw'okuba naitwe nk'abakozi buri omwe aine ahu ari tikugira ngu turi tutyo. Nimanya ngu nootiina URA kwonka noobaasa kutugambiraho hati capacity yaanyu nimwingana muta? Litres omu tanks Litres. ninga nimushohoza ecupa zingahi omwezi? Okwezi nitubaasa kushohoza ecupa nka nka 200 kwonka wayini yo tugiine. Omu bwingi. Omu bwingi. Orikugyenda yo. Orikugyenda n'obu wakureeta trailer ninkupakira. Eh, okay. So mbwenu ti ekya wayini tinkagizire bwoba. Ahabw'okuba ebitookye biriho, buri kimwe kiriho, ekitookye hati n'okugira ngu biri ahaiguru, kwonka wayini nkagikora obwire bw'ebitookye obu byaba bikiri ahansi, Wagibiika. naabiika hati nyowe tinyine nshonga. Eh. So uh, turi omu kintu kya na- ku nahika nareebaho some equipment eri nka a bit of uh, technical bimwe aha byoma ebi mukukoresa kukora Twine twine ebi- expensive tu. byo biri expensive kwonka nitubibaasa. Tibikuturema. Mwineho nka biiha aha? Twineho nka za super jet filtering machine, twineho machines ishatu. Ezo zo nizikozesa amashanyarazi. Then twineho hariho aku bakweta Vinbright filter kit, ako ni ka manual, ako ti k'amashanyarazi, nootaho ota omu domora ogyegyena. Noija kuba waagaruka twabikuteeraho byona waakwata omurundi gumwe waareeba process yoona oku erikugyenda. So okukoresa ebyo byoma n'okugira ngu mwongyere aha mutindo ninga Okukozesa ebyoma ninga n'okwenda murahusye n'okwenda kwongyera aha mutindo ahabw'okuba egyo filtering machine ei naakworeka ey'amashanyarazi neekozesa pads z'emiringo eshatu. Pads naaza kugamba tibarazikyenga abantu kwonka Ni nk'obutimba bw'okutamu. bw'okutamu kugyegyena wayini. Twine namba wani, namba tu na namba siri. Hati ku orikuhika omu namba siri nooba noomanya ngu waaza kupakinga wayini yaawe yaaza ahu erikwenda. Kugira ngu etakayeteeka, noomanya ebitookye byo, byo nibyeteeka hati n'obu erikuba edomora hariya, waagibiika wiiki yoona, Noshanga yo nanka eyeteeka aha nsaza y'akantu. So mbwenu one of ezi filtering machines ezo nizituyamba aha kukora ki? Aha kwihamu okwo okweteeka kwa wayini. Abariyo nibakureeba aha Sky Television nobaheereza butumwa ki na munonga aha mirimo nk'egi? Eminyeeto turi aha nituronda eby'okukora. Nyowe ninga nshaba eminyeeto, eminyeeto emingi yoona N'abanafu munonga nibagayaara oshanga bari okwe bakaza omu njaga baaza omu rubiiha okukora kwabo mbwenu kwo kukanga nibeganya kwonka nyowe ahu ntandikiire aha obwire obw'okugira ngu nze kutambura kunshanga okwe ndiyo ninzereera tiburiho ahabw'okuba eshaaha yoona ndi bize ndi aha kukora kandi okuba bize n'ekintu kirungi munonga toine aha nindugaho ndihire ndikuza omu kitanda. Ahabw'okuba ni- n'okunaaba nirugaho Na naabe. n'owaasiiba omu betting naataaha aruhire kandi weena omutwe niguba guruhire munonga ahabw'okuba nigusiiba niguteekateeka. Kwonka nyowe ni o- hati we hati abo n'eminyeeto ya hati kwonka hati nimbashaba batandike kwekorera tihaine ekitarimu sente batakagira ngu wayine egi wayine n'ekitookye Eki nookiguza Eki- ota? egi egi ecupa n'omutwaro kariya akakye n'enkumi itaano. Hati egi n'eitaano. Eh. Eh, nimukora sayizi ezi zonka ibiri? Ibiri nizo twineho ezi. Eh. So hati egi zoona ingredients nizo zimwe? Zoona ni zimwe tihaine ekitarimu. Okay. Eh. Heereza obutumwa bwa muheru abariyo nibakureeba aha Sky. Babo reeba omu kamera omu. Eh. Aba obutumwa bwangye nimbuta aha bantu mwije mwena mutuhagire egi wayini yitu itwe nitu Nitusiima munonga abantu ab'okutuhagira kandi nitubakunda. Wagira ngu egyo empango neya zingahi? N'omutwaro. Then akakye? Akakye n'enkumi itaano. Okay, gumizamu. So nitwenda obuhagizi bwanyu mutukorere akatare. Nasigara ndi Ashaba Allan, manager Bugarama Super Banana Wine. Webale munonga omwami Allan, twaba twakunzire turabugarukye twize twongyerere aho kuturushanga factory eyabaire Rugogoma yarengire aho. Entunguuka ni nungi omu kyanga ahabw'okuba eki ekyanga kya Kanyeganyegye etawuni egi Bugarama ahaaha ku orikuhikaho waamanya ngu hariho fakitori erikwingana eti aha kanwa kagamba nk'egi omanya ngu eyongyeire kuheereza eminyeeto emirimo egyo ni namba wani. Okwongyera kutunguura entunguuka abantu bakamanya ngu kunu nihabaasa kugira porodakiti eyaarugayo egyo ni namba tu. Namba ya kabiri n'entaasya. I mean ya kashatu orikukora wine egye atakagira ngu nakora agigaba nagiguza ayihamu akasente egi n'entaasa nindeeba ngu ni super banana wine a product of Uganda kandi nekorwa kunu katureebe kature kabwohe esheema egi ni product ya sheema tukaba tureeba niziruga Italy, South Africa hati washanga ninyiza kabwohe nkakwata omuzinga gwa wine nk'ogu. Tokureeba ngu nimba ndi omuntu w'amaani ahu twahika ninteekwa kuteera omuranga tinkuza kukora kuguteera gavumenti ya Uganda Uganda Revenue Authority mutuyambe abantu bariyo nibakora entunguuka mureke kubareega emishoro mureke kubareega emishoro ekaza ahaiguru egyo ecupa wagimwihaho 2000 Kandi orikwenda kugivuga kugitwara Kampala kugiguza nikiba nikimanyisa ngu yaatwara kuguza kwonka atakuza kugobaho. Ezo 2000 nizo gakubaire gari amagoba ge. Ihaho kakye nawe aiheho kakye mwena murye. Kuba nimanya ngu omushoro tokaagwehara kwonka reka gube mukye baana ba maawe. Nibanyeta Edmond Principal Farmer ndi omuhingi atakukwata mu itaka ninza kuba nimegita esaabiiti erikwija. Mukama abarinde we have to keep African hopes alive.